Bye bye tulad kaje. Hello guys, kumríksudung Anju Milik YouTube channel sopé, silo ratipa ratipapé léyonna gídung ngolu. Aku silo exam é dung ngoluké. Mane appíngké idupé silo exam ADR mane 4 grade exam é. Odokké ngo gíyonna gídubo, ngo logor logdo gídung. Odokké élé léduké erlesin ngokké logor, mane ngo miyang ajoko okai aro porinam désin ajo yadak na, tho logor pé idak. Odokké buluk lédudo gídung, ngolukké aom nokké center dé ekeo ma, ngokké center dé, mane ajo ngokké moténg yadak, ngom bíyani duglíggekuna, bíyéké center dé ekeo poridak, bíyé ngom duglíggekuna, bíyé aku duglat nagkupa nama. Odokké ngolu gíyonna gídubo. Tanié tanié, mane pékíp dugném kainé, péyap dugném kainé. Odokké guys, kato, ngokké center dukpé dubo. Mane dukpé isa dubo, sokkébo mane line lagin dubo garié. Odokké finally guys, ngokké line, mane ngolukké line patin dakbo, konéng kídídokké, ngo ajok deri gamdung. Odokké kato guys, ngo amiké lédul gína ajok deri gamkang. Odokké sokké mane mobile dém ngo bila líkpaikubo. Mane ngo bag émsin bomsutoma mobile léngko, émbila ngokké sé ajon sémai bila líkpaiku bíkké scooty do madopé. Video dém skip mapé katíl dulang, ngo exam kapé kaji lubikupé. Odokké finally ngo gílenna gínangkuna gíyonna gídungkubo. Odokké ajon désin ngom dugríksuna gídungkubo na. Aipé aidagai mane paper to aipé aida, odokké porikka ngokké agbela kédé dítoma, pisbela kédé aidagai baru. Odokké kato guys, tanié gathering é, tanié tanié center center do aipé alédak. To ngolukké center té kou éddíko kamangai. Kasin ako anniko majot dolo mane anni aumo kum kandagai. Émpé mane ngoluk center té mane koné ngo mane alédagai candidate dé oké kou kamangai. Odokké finally guys, kato ngolu Phuloni gípítokubo. Odokké bíyani donamém nal mane apin kono dak émna kopakko dopopé émna kopagém mane doyém dak. Odokké ngomsin doyém émna tatdak. Odokké finally guys, gíyonna gíyonna gírakkudo. Ondiana mane yumé idubo. Mane moténg gamdagai ngolukké mane center dé. Émpina. So, aipé aidak sé views dém kato, gíyonna gídungku ngolu. Yumé ikubo. Tadém kato. Like, share, appíngé émna bí ayop luyonna gídoku, like binang, comment binang émna. Odokké so bíkké porikka aipé aida émdak silo, aipé mépodak. Kato guys, kapé bí gari ém dungna gídoku je mépo mé okaina, mépo manganna mane video ayop tola toma. Tothapiyo léngkan dumana nolum sé appíngé lubisulang, sékké sékké porikka kapé idagajika, comment do lubisulang. Odokké ngolu aom dé ajoko dupoto mane aipé sikírkang, yumdéng ai rangkang kuboto mane. আমি ঠাণ্ডা বহুত লাগিলে, ৰেচিং খেলিছিলো। সেইকাৰণে অলপ এয়া গৰম হাৱা লৈ আছো। অ, গৰম। So, ভিডিঅ'টো গৰম হাৱা লৈ আছো। সকলোৱে লাইক কৰি দিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। So, ngolu এতিয়া ৰাতিয়ে হ'বগে আৰু ngolukké ৰাস্তা এতিয়াও দীঘল হৈ আছে। এতিয়াও 10 কিলোমিটাৰ মান ৰানিঙত আছে বাৰু। যেনে তেনে। Odokké guys, silok video dé séwabo, ngokké video dém like, share, subscribe appíngé aya bilang, aku next video ríksukupé.